Awe den nos studio nos tin e conocido productor di pelicula local Francisco Pardo. E biaha aki Francisco a lansa e pelicula titula Abo So, un musical. Esaki basa riba e composicionnan di nos tata di cultura Padu Lampe. Abo So recientemente a estrena riba pantayanan grandi y awe Ronnie ta sinta cu Francisco pa conta nos riba e popularidad repentino di e pelicula aki. Well, asina mes, Aishel, Abo So actualmente a bira topico den nos comunidad. Francisco, danki pa acepta nos invitacion. Y prome cu tur cos, conta nos con e con e proceso bay, kico a inspira bo, con con bo a yega na ta Abo So awor aki te na final producto. Bon nochi, danki pa e invitacion. Eigenlijk el a inicia cu mi kier a traha un musical, mi a scribi full un script. Despues ami cu mi co-producer Rebecca Rose nos ta ta lesa e script anto ora eigenlijk mi a realisa cu mi storia, mi personahenan no ta asina, nan no tin un background asina deep. Anto ora mi di mi ta bay scribi algo cu eigenlijk cu mi por desaroya mas e personahenan. Den e prome storia of e prome script cu mi ta tin, mi ta tin un cantica so di Padu. Anto ora mi a cuminsa scucha abo so. Anto mi di, Mi kier sa, lo ta leuk pa hasi algo full na Papiamento, ku tur e kantikanan di Padu. I asina nos a bai sinta un anochi, nos a sinta ku Padu i Vivian, nos a skucha kuatro kaha di kasèt, nos a skucha tur e kantikanan ku Padu a komponé, anto den nan mi a selektá dos tambe ku Padu nunka a yega di release, kual ta Loko pa bo amor i Bo wowonan. Dura tur esei nan m'a trese nan huntu, anto a base di e kantikanan m'a skibi e storia, ke m'a sinta skucha tur e kantikanan, pa e storia ta sigui huntu ku e kantikanan, ke nan ta parti di e storia. Ke men esaki ta un pelikula hopi relevante pa ku Aruba, perubiano por sinti su mes, pasobra e por e por e por relatá huntu ku e lyricsnan ke di e kanshonnan. Eksakto, si. I loke nos a hasi ta, nos ke a spreek e hóbennan, ke meyora ei nos a Tuma tur e komposishonnan i nos a hasi un areglo kontemporáneo. Ya. Sí. E ta hopi interesante pasobra asina e generashonnan nobo ta ser konosí ku komposishonnan di Padu ku kisas otro manera nan no lo konosé. Eksakto. Hopi bon, hopi. Na kua sena mas nos por wak esakinan? Sí, e ta pasando na The Cinemas, na Renaissance i Paseo Herencia. Wow, hopi bon mes. Nos ta desea bo tur klas di éxito sinceramente i wak e konsepto ta hopi interesante shona. Asina ta bai wak abo so. Aishel. Sigur ku si Ronnie, mi ta kere sa ki ta algo ku nos niun no por pèrdè i nos ta invitá un i tur pasa mira e pelíkula aki.